Ja. Ein King gesehen. Un, por favor. Ein großer Teil.
også en på en 35, 37. En på 43. En på 52 centimeter. Hvor er det fint. En på 42. Det er den første fisk i år. Her er den 8. januar. Det er en på 49 centimeter.
49 hen ved mig.
han er imponerende, han trøster med mig.